Non abangke hedi, netum sopta chingrumpetlo, athema netum pini Diphu kedampo mati di, lasi sopta dak veranda alongsi chetong-etsi kechingki chethan rentilo, netum abang paprangpo, nangtum abang mo paphinoi pule hedi. Anke netum ke pilo, pini Diphu damlote anke penap ke birthday ta dun nangji. Birthday kedun lokpo non abangke athema hedi penap ke hala neti asopi hedi Kronjorso birthday hadak dunpo, anke ladet pen ke next abangke nepunu asopo birthday ta dunpo. Ne laso video alongsi duita duita birthday ta vlogs bonai ponpo. Asap sap akithi hedi enpon chomchomlo, video enpon apor avedetlo nelo. The next day. Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Netum ke non arni kangsam apor Taralangso kedai mepo, haladak pilo neti asopi hedi Kronjorso a-birthday pini ke, lasi sop dampo pulo. Gari hum thomlo kedam, hum abang aphranglo, anke netum agari abangke angbonglo, anke nebong atum agari abangke aphilo di. Lasi non abangke barlo, keder onglo, phone nai kuri nangkehang loklo, kekangthan nangkehang honglo bo. Nenghong onjuni un-e. Non abang lasi hadak pale dunthupo. Lake jo Lirsingso atum agari ke. Pansi dolo Lirsingso atum agari ta, netum agari ke angbonglo. Ke nebong atum agari ke hapu aphi, aphi ansi do. Krisha ke megyang lo lo yo ha pisar pen chepa. Laso choi chingchoi seletpik, laso na choi yan mu pen ekdam kachibong aning chepathi chingchoi chepo, laso choi pangchoi bor-idet. Anta extra ponpile he, bag along dolo, alangphan alomso dak pachingchoipo, mo larphetpo. Alang ingthak so titipo he, laso na choi chingchoi selet o, alang soft cotton na choi titneng mati di. Masengke. Hadak ke lerok lote vlog chokpo ke ma. Di. Lirseng ta gari paklangpo. Lirseng atum agari lo. An gas godown anlo. Kelepo. Lirseng atum agari paphrang anlo, netum agari angbong, nebong atum aphi. Non abangke jo dak birthday along nangle-etlo. Birthday along nangle-et pen non alomso sangpo, sangdet pen lote anke cake chopo, cake cho-etsi an ok hai abangke chopo. Netum ta hedi pini abangke korte bang pho chetong-etlo, arni abangke hedi chetong titi. Lason netum korte bang pho pilo elongvet adim, arnisivet along hedi kachetong kompik netum he. Inut nangdunde, inut lason pupo hedi chetong chetongtede titi. Amat pini abangke kosonne jo la Kronjorso birthday ahut abangke netum hedi sopta chetong-etlo. Ining ingsampik, ining arong-olo, arloso atum ke pilo chetonglo pute lam kachingki kachethan e judun-e mati di, netum ta lapulo lam kachingki kachethan hedi jutje pinlo, ason ason alam chethan loklo, anke lapu abangke pinso a-line lo hedi. Latum ke lapu a-line abangke sop choi kelok angse pu alam si netum abangke chethan kangnek rentilo. Ke lapu inut asaidu abangke labangke choi kelok aledet le hedi, halatum abang athom saidu abangke choi keloklo, la angbong dodun abangke neti asopo le he. Lata kelok achoi lo, chethan-et thakthak lo, cheton laplo. Hala abang ta pini choi kelok lang chechoi asonte di cheton-etpo, arni abang hala ta choi kelok si kachingchoi choi. Ke latum banghini abangke jo di, hala birthday girl pen la abong abangke photo keche-uthai loklo. Lirseng ke hedi photo ke-uthai lo pute lake photo ke-post ke aning hangpik, aning arongpiklo. Post ta post thekpiklo, nesipi abangke di amek phrang pripin lang, labangke amek kejang lok lang. Alang abangke ala ke amek kephrang lote anta utpatpo, kejuipo lapen ason ason langpo. Alang ke hedi pilo pupo, ta ati atum pen chetongte arji ding ulo mati di, ke la non amek phrang lo pute ati atum aphan chetheklongpo, aning arongpo. Monit la hedi achoi kelok ason si di gari ta latum ke pilo hum thom agari ta kelok angse ti. Monit atum ta choi keloklo, gari ta color ta keloklo, ahemphu dak, ahemphu, ahemphu atum agari abang mate red color hedi. Latum ta anon hetlang hem chikim ketang hedi. Ahem ta langmepiklo, klarpiklo. Room abang ta thethan tunlo, non abangke cake, chocolate kevanpo, thok kevanlo, netum abang chopo, la cho-etsi an abang chopo pulo. Netum ke cake cho-et ajat-et pen hedi, non abangke gift lo kipi. Special gift day. Happy birthday. Thank you. Wow. Nang birthday ma pini, mama? Kali di? Ate. Dei, walking, walking. Dei. বেঙেনা and মাছৰ কণী। এইটো এটা আইটেম, এইটো এড কৰি দে। Item dopik bo. কি কি চব্জি খাইছে এইফালে Jo? Jo. An chu-et pen, an chu-et lo la, kejui lok lo, ning cheparo, adim the-ong. Wah, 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 wah. Nesopi abang aning karong ong lo labang e. Achoi la plot ama kejui aning cheparong lok lo lake. Di ma? Labang ke di, next arni pilo, hadak nepunu asopo birthday, ne amo nangkethan hedi nepunu asopo birthday ta dunji pu hedi, ladak kedun video abang lo lake. Nesopi abang ke haladak pilo akimi akimi kejui ahormu theklong lo mati di, aning cheparong lok lo, halapu abang neli asopo lo, la nesopi ke apunu le he, la apunu pen kejui lok lo netum abang lapu nelitum pen lam chethan lo, sona sona lam chethan nesopi abang ke hedi, hadak kejui adim, pilo kejui rabari dokok ama hedi alang abang kejui lok, laso ahormu abang aning dok so kalilo. Be. Come on, he he. Kolo. Truck ma? Chaka baden ma? Kolon ke nang truck ke? Nang truck ke kolo? Nang pade. Wow. Lalo bo. Anke pu birthday boy ke jo mir kevan. Mir kevan truck ke. Nang kepilo pon? Han. Han ma kepon. Pon tha ta.